Oli see vast päev. Noh, kes tunneb ära, see tunneb ära. Ma näitan teile autot. See auto siis käis viimati, ma ei tea, ma ei mäletagi isegi, kas 5-6 aastat tagasi või 4 aastat. No ütleme päris kaua. Mitte vähemalt viimase 3 aasta jooksul ta pole minu juures käinud. Siin on neid seadistajaid olnud erinevaid. Ma olen vahepeal vaadanud mingisugust logisi, ma tean. Aga auto on jälle tagasi. Nüüdseks siis täpselt ennem võistlust üks päev. Homme on siis 1. mai ja tuleb siis, ma saan aru, esimene Kulbilohu mingisugune äratuskell, kus siis mõned Eesti mehed, kaasa arvatus siis Siim Sündema, kes oli mul Dünos siin, on ju, tuleb sõitma ka Roomets. Algul oli tegelikult olukord väga nutune. Me hakkasime seda seadistama ja auto turborõhk põhimõtteliselt 2,5 barrini, pauh ja pauh, okei. Võtsime selle vooliku lahti, saime enam-vähem kontrolli alla, aga siis selgus, et üle 6000 pöörde ei lähe ja vahepeal isegi vähem. Ja kuna siia oli ehitatud Stroker mootor, mis on siis, ma saan aru, diislivänt oli või, Taivo? Blokk ja vänt. Diisli blokk ja vänt. Ja tegelikult tänaseks hetkeks ei tea seda ka, mis on süüte 0 õige. See oleks vaja ka ennem nagu fine tuunimist üle kontrollida, sest praegu ma päris fine tuuningut teha ei saanud, sest et selgus, et sidur ei hoia meil 600 Newtonmeetrit kinni ja sest see on vana ja kulunud. Ja ma näitangi teile, võtan kerran ringi. Tegime siis 465 ratast, mis on siis Siimo autost umbes 100 hobujõudu vähem ja 620 Newtonmeetrit. Ja kui ma siit üritasin püüda süütega, siis EGT kipub üles minema ja kuna ma boosti väiksemaks ei saa, sest miinimum boost on 2,2 barri, siis jääb see seade nii, et saaks selle võistluse tehtud. Sidur korda, siis veel nipet-näpet asjad. Nüüd saab vähemalt teab, mis siin vaja teha on. Ja muus osas tundus, et täitsa töötab, sest et seade, mis ma seal nägin praegu, oli sedasi, et EGT ronis üle 1000 kraadi kogu aeg. Ja okei, selliseid asju võib juhtuda. Vaatasin, et okei, seal oli detonatsiooni andur registreerinud kõvasti müra, süüde oli hiliseks keeratud, aga kui ma kõik tagasi mootorisse keerasin, siis ikka EGT oli üsna kõrge. See tuleb juba mootori eripärast, selle anduri asukohast ja ma siis nägin vaeva, et saaks ta siukene 900 natuke alla isegi ja antiläägi, kui käima tõmbasin, siis antilääg tegi hetkest 1000 kraadi ja ma kuulsin, et siin olid juba kollektorid keevitatud, vahetatud, tehtud hulgi, siis eesmärk oli saada nii, et see antilääg töötaks normaalselt, EGT püsiks seal 800 algus, siis püsivad ka detailid koos ja nüüd tuleb rajal ära testida, kuidas see ka reaalselt töötab, sest proovisin ka ära launch kontrolli, no kõik, mis on üheks võistluseks vaja, sai praegu hetkel üle kontrollitud ja enam-vähem okei seade, millega ma julgen teda rajal lasta. Aga fakt on see, et auto peab tagasi tulema või siis Taivo arvab, äkki läheb Lätti hoopis jälle või? Läheb äkki Lätti hoopis või? Künosse või? Jah. Ei tea või? Ei tea või? No, ühesõnaga, läheb ta Lätti või läheb ta Peetrisse, see selgub üsna pea, nii et... Järveküla või mis on? Järveküla, jah. Me Järvekülas asume. Et see selgub õige pea, nii et... see oligi point, et nagu helikopter kostuks. Selles mõttes, et mul oli eesmärk, et
antilägi ajal on nüüd 700 kraadi maks. See on nagu ülikõva. Aga temp läks alla ja väga hea. Mul on siin veel paar nippi, mida ma räägin sulle kohe, mis ma tegin. Aga põhimõtteliselt ma sain sõites ja antilägi ajal temperatuurid väga palju alla. Võrreldes eelmise 1000 pluss on hea. Mis me siin kraunutame? Et Roometsa auto on tagasi on ja miks on sellepärast, et eelmine kord ju sidur libises ja siis käis võistlustel kõik püsis koos õnneks, aga siis kui sidurid tehti ja testikatseid tehti, siis selgus, et see vana turbo oli otsas. See on selge, et kuna Westgate ju oli max out ja seal selgus ka, et vedrud olid juba katki ja kõiksugu eelnevate aastatega oli seda hävitatud, siis uus Westgate, reguleerimine, membraan, uus turbo, mis on oluliselt suurem ja siis oli vaja see kõik häälde panna ja nüüd tundub, et allus küll. Tegin siin antiläägid ja stardiprotseduurid, asjad kõik pajasin paika ja tundub, et on võistlusvalmis, sest nüüd kohe-kohe ülehomme tuleb juba võistlus, nii et aega pole siin kuskile testima ka minna. Aga kohe näitan graafiku ka ronin autost välja. Kui eelmine kord jäi siis 465 ja 620 newtonmeetrit sellega raja peal, ma saan aru, et raja peal tundus okei või? Kulpas oli hea. Kulpas oli hea, see rada on niisugune nikerdamine on ja nüüd tuleb vähe kiirem rada Raassilas. Siis nüüd on väga palju suurem turbo, ennem oli, see oli GX, mis ta oli, 25, nüüd on 35 ja kohe näha, eks ju, et see roosa oli ennem, siin hakkas meil sidur libisema ja siis nüüd on roheline ja roheline siis põhimõtteliselt tuleb natuke hiljem, aga omakorda jälle üleval sai ja siin on, selle koha peal on siis 0,4 barri peaaegu vähem. Nii et 0,4 barri, väiksem turborõhk, rohkem hobujõudu. Esiteks Westgate on kontrollitud, Westgate on reguleeritav. See vähemalt meil ei ole oht, et mingisugused tuleb mingid overbooste ja kapoti all siis näitame, on ka siis nüüd blow off, mida ennem ei olnud, sest et kunagi varem oli siin väline antilääg, väline õhuklapp ja siis ei ole vaja blow offi, siis nüüd seda pole ja kui sul blow offi ei oleks, siis mõtle, et sa sõidad mingisugune 2,3-2,5 barrise turborõhuga, mis ei olnud veel kontrollitav ja mängid gaasiga, siis seda turbot pandi kogu aeg nullist seisma jälle. 2,5 barri seisma, 2,5 barri seisma. Siis nüüd on siin blow off, mis laseb liigse rõhu välja. Turbo jääb spinnima, tal on jälle palju lihtsam alt ärata ja siis samamoodi antilääg, et lased ikkagi siibri kinni korraks, siis hakka jälle nullist tootma. Aga vaatame siis auto üle. Näed, selline ta siis on. Tee minge meie lehele, pange subscribe, like, jagage, share'ige, minge ostke merch'i, meil nüüd uus partii tuleb natuke uuema disainiga ja siis sellega toetate meie tegemisi. Aga olge tublid.